Ini pengalaman pribadi gue sendiri. Waktu itu kejadian yang malam hari tahun 2020, dimana saat itu gue lagi camping ground bareng teman kantor gue. Nah, di malam hari itu gue pengen buang air kecil nih. Sebelumnya gue sempat nanya sama teman gue yang udah biasa naik gunung, karena ini lokasinya juga di kaki gunung. Ini kalau mau buang air kecil, toilet jauh, kencingnya di sini yang aman di mana ya? Di pinggiran aja, apa-apa. Tapi yang mau numpang. Nah, gue ini kencing di pinggiran gitu, semak-semak, dan berhadapan sama tebing. Sebelum tebing ini semak-semak ilalang tinggi banget. Nah, di jalur situ biasa digunain sama mobil kayak jeep kecil buat wisata.